Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра республикӑри мӗнпур хуҫалӑхра 350 пин тонна сӗт суса илнӗ. Ял хуҫалӑх министерствинче палӑртнӑ тӑрӑх, ку пӗлтӗрхинчен кӑшт нумайрах. Ҫав вӑхӑтрах пӗр ӗнене тивекен вӑтам сӑвӑм та ӳснӗ. Кӑтартусене тата лайӑхлатас тӗллевлӗ ҫакна мӗнле майпа пурнӑҫа кӗртесшӗн тата кил хуҫалӑхра ӗне усракансене мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ? Ҫакна манӑн ӗҫтеш Екатерина Фомина Сергей Артамонов министртан тӗпчесе пӗлчӗ. Выльӑха тутлӑхлӑ апат ҫитернин хальхи йышши витесенче усранин усси куҫкӗрет. Хуҫалӑхсенче ҫакна ӑнланса ӗҫлени савӑнтарать, теҫҫӗ яваплӑ ведомствӑра. Кӑҫал планласа хӑварнӑ пӗр 444 пин тонна сӗт суса илме. Кунта ӗнтӗ ялти хушма хуҫалӑхсенче кӑшт чакса пырать, пысӑк предприятисенче тухӑҫӗ те ӳссе пырать, ӗне шучӗ те ӳссе пырать. Ҫавна пула сӗтне пӗр пӗлтӗрхинчен тоже нумайрах суса илетпӗр. Ҫӗнӗ рекорд вӑл пӗр ӗнерен ултӑ пин ҫурӑран нумайрах суса илетпӗр. Племенной хуҫалӑхсене шутламасан, племенной хуҫалӑхсенче, паллах, пысӑкрах. Ҫавӑнпа пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри ӑратлӑ выльӑхпа ӗҫлеме хӑнӑхмалла. Паянхи кун пӗтӗм кӗтӳ илес пулсан пирӗн 44 процентӗ кӑна ӑратлӑ выльӑх. Килти хушма хуҫалӑхсенче тепӗр 57 пин пирӗн кӗтӳ. Ӑратлӑ кӗтӳ йышне ӳстерсе пырассипе республикӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. Шупашкар районӗнчи хуҫалӑхра 2019 ҫулта эмбриологи центрне хута янӑ. Эмбрион трансплантацийӗ пулӑшнипе ҫулталӑкне пӗр ӗнерен пӗр е икӗ пӑру мар, вӑтамран 30 илме пулать. Ҫак меслетпе усӑ куракансене республикӑра субсиди пама йышӑннӑ. Ҫавӑн пекех ӑратлӑ выльӑх туянакансен тӑкакӗсене те саплаштараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне уйрӑм хушма хуҫалӑхсем валли те ӗнесене искусствӑлла майпа пӗтӗлентермелли майсем туса параҫҫӗ. Продуктивность ӳстерес тесен те пӗрене сӑвӑмне ялта. А пирӗн паянхи кун нумайӑшӗ хальтелӗх иле вӑкӑрпа чуптараҫ. 34 процентне кӑна пирӗн искусственно майпа пӗтӗлентеретчӗҫ. Вот халь тӗп тӗллев лартнӑ эпир 90 процент патне ҫитерме ҫитес вӑхӑтра, вообще 100 процент патне ҫитермелли 25-мӗш ҫула. Ҫавӑн 11 районта пӗлтерсе патӑмӑр, скорый помощь пек ӗҫлеме те пӗр ҫак пӗтӗлентермелли пунктсем, ветеринарсем килсен, ҫынсем звонить туса ярсан пӗтӗлентерсе памалла. Кӑҫал тепӗр 10 районта ҫакӑн пек техника илсе парса ӗнтӗ вӗсем УЗИне те тӑваяҫ, пӗтӗлентереҫ те, ӗне чӗрнине те касмалла вӗсен, лечить туса хӑвармалла ӗнене. Тепӗр утӑм, вот халь ҫак эмбрионсем урлӑ ӗҫлесе ӑратлӑ выльӑх ӗне пуҫне ӳстересси. Унсӑр пуҫне ӑна тӗрӗс йӗркелесе ярас тесен пирӗн кашни ӗнене учета илсе, а пирӗн паян учетра мар, но эпир калатпӑр, не чипирование тумалла тетпӗр, вот цифровизаци пирки калатпӑр. Халӗ пӗр по хозяйственный кӗнекесенче кашни ялта алпа ҫырса пыратпӑр мӗнле Пирӗн вӗсене те электронлӑ вида куҫармалла, электронлӑ кӗнекесем ертсе пыма тӑрӑшмалла. Кайран кашни ӗнене чипировать тумалла. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн халӗ пӗр тепӗр ҫултан лаборатория качества молока, лаборатория качества кормов тепӗр 55 миллион уйӑрса панӑ республикӑра тӑвасшӑн. Пирӗн пек лаборатори пулман. Вӑл Тутарта пур ун пек лаборатори, Мускавра пур. Ун хыҫҫӑн вара геномный лаборатори ӗҫлеттерсе ярасшӑн Чӑваш Республикинче. Ку ӗнтӗ вӑл вара пӑруран анализ илсенех малашне пӑру мӗнле пулассине ҫуралсанах пӗлме пулать. Кил хуҫалӑхра ӗне тытакансене патшалӑх иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ укҫа парса пулӑшать. Ҫакӑ ялта выльӑх шутне упраса хӑварма пулӑшасса шанаҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Пӗрене усракансене 2400, икӗ ӗне пулсан кашнишӗн 3400 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Ытларах выльӑх тытакансене кашни пуҫшӑн 4400 тенкӗ тивӗҫет. Пӑхса хӑварнӑччӗ 171 миллион тенкӗ аса илтерсе калап. Килте ӗне тытакансене саплаштарса пама тӑкакӗсене кунта 33 пин ҫынран паянхи кун 30 пинӗ уже илнӗ ҫак пулӑшӑва. Ыттисенчен заявка кӗтетпӗр, ноябрь вӗҫӗччен заявка илсе укҫине ҫитерме тӑрӑшмалла пирӗн. Кайран ӗнтӗ тек заявкӑсем пулмасан вара ҫак укҫана ытти направленисене пайласа пама пултаратпӑр. Кунта мӗн савӑнтарать, хӑш-пӗр районсенче ӗне пуҫӗ килти хушма хуҫалӑхсенче малтан чакса пыратчӗ, халь ӳссе пырать. Малашне те ҫак патшалӑх пулӑшӑвӗ пулать вӑл. Но кунта ытларах эпир халь самозанятыйсем пирки те пӗр камӑн нумайрах пуҫ тытать, ҫак патшалӑх пулӑшӑвне ытларах кам самозанятый пек регистрироваться тӑвать, ҫавсене пама тӑрӑшатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Андрей Шоклев, Владимир Синдеев.